L'aube s'était levée. Le soleil, peu à peu, distillait sa lumière sur le sable blanc. Moko fut réveillée par le chant d'une voix, douce comme la brise. Elle venait de l'autre côté de la plage. Moko s'approcha et, au détour d'un grand rocher, aperçut une jeune fille qui ramassait des coquillages dans un grand panier d'osier. Elle avait un chapeau en forme de dune et de jolis yeux fins comme des moitiés de lune. « Bonjour, je m'appelle Moko. »« Et moi je m'appelle Meili. »« Je croyais qu'il n'y avait personne ici et que j'étais arrivé au bout du monde. »« Quel bout du monde ? Mon village est tout près. Viens, je t'y emmène. » Moko suivit Meili. Soudain, un grondement terrible se fit entendre. Une étrange fumée noire s'éleva de l'autre côté de l'île. « Vite !» s'écria Meili. « Il faut prévenir mon village. La montagne est en colère. Quelqu'un a dû pénétrer dans la forêt interdite. »« C'est moi, c'est ma faute !» cria Moko. « J'y suis allé quand je suis arrivé ici. Je dois aller m'excuser. La montagne me comprendra. » Moko prit alors le sentier qui grimpait dans la forêt. Meili tremblait de peur. Mais Moko lui prit la main et l'entraîna vers la montagne. Plus ils marchaient, plus la fumée devenait noire et plus la chaleur les étouffait. Ils arrivèrent au bord d'un trou immense où bouillonnait, rouge et orange, une fournaise des plus étranges. « Pardonne-moi, montagne, je ne savais pas que la forêt était interdite. Ne te mets pas en colère à cause de moi. » Alors, Meili tendit à Moko le plus beau coquillage qu'elle avait ramassé sur la plage. « Fais comme le faisaient mes ancêtres, » lui dit-elle. « Donne à la montagne ce que j'ai de plus beau. » Alors, Moko lança le coquillage aussi loin qu'il le put au fond du brasier ardent, et Meili se mit à chanter. La fumée disparut, la montagne cessa de gronder, et le brasier s'éteignit peu à peu. « Ton village est sauvé, Meili, nous avons réussi. » Moko décida de suivre Meili jusqu'à son village. Il se disait, le cœur bien fier, qu'il venait d'apprendre de sa nouvelle amie le langage des montagnes.